Mersi Alain, e mersi tou bann kamarad pou donn nou laparol. Me toudabor, les mo salie tou bann dimoun, enn fason ou enn lot, pou zot kontribision dan lalit Saint-Louisien. Kan nou dir lalit Saint-Louisien, sakenn amenn so rol. Bon, kouma zot kone, mwa, mo pa pou met lanfaz lor lezot zafer, mo met lanfaz lor lalit la limem. Kouma inn koumanse. Toudabor, les mo dir enn gran respe a bann fam Saint-Louisienn. Touzour enn gran, gran respe a bann fam Saint-Louisienn. Enn gran respe osi a bann fam de liberasion, mouvman liberasion fam. Se par zot ki nou koumanse. E mo touzour dir li, mo rann li omaz, se si pa ti ena sa bann zafer la, si pa ti ena bann dimoun koumsa, lalit pa ti pou koumanse. Korek? E mwa, mo enn zelev de Lindsey Collen, Ram Seegobin, Kistnasamy, tou sa, parski mo pas dan lekol kooperativ, samem ki mo gagn sa enn tipe sa ti lelan pou vini la. Ok? Bon, bann kamarad, zordi, mwa, par koinsidans, mo la, e mo pa kone listwar ki'nn fer sa, parski apre mo letid segonder, mo'nn gagn apel de kote mo mama pou dir vinn donn enn koudme, parski mo ena enn nivo ledikasion ki bizin ede, ed Charlesia, ed Aurélie, a mo laz 19 an pou rant dan lalit la, li pa ti fasil. Ler mo pe tann dir, bannla pe tro zoure, me zot pe zour pou zot rezon. Ok? Me peti a peti, mo'nn konpran zafer la, mo'nn rant ladan. Me mo kapav dir, li domaz ki dan lepase, lalit la, kouma li ti diferan, ti de fason. Gouvernman, mem, pa an koler mo dir sa, mo pa pe ofans personn, mem lopozision osi, zot ti konsantre ke sur la souveraineté de l'île Maurice. Ena boukou ti bliye sa soufrans lakominote saint-louisienne la. Nou, nou dir, nou rekonesan bann dimoun kouma Kishore Mandyal, lefrer Michel e lezot, ki ti ena enn ti panse. Lil Moris dan so lansam pa ti kone ki pe arive, parski enn zour mo'nn deza arive, momem, mo'nn aret enn boug ki pe vann enn gran map Moris avek Agalega. Mo dir li, be, enn tipe erer lor la. Li dir mwa, ki, ou gagn ou fou? Li dir mwa, pedagog ki'nn fer sa. Mo dir, pedagog? Mo dir, be pedagog kone larsipel Chagos ena zis Diego Garcia, pena bann lezot zil Chagos. Bon, se dan lansam lapopilasion morisienn mem, ena boukou dimoun pa ti konn zafer Chagos. Konn zis Diego Garcia, me pa konn Peros Banhos, Salomon, lezot. Momem, kan mo'nn rant dan lalit la, kan mo'nn al trouve, mo'nn trouve, sak fwa kan mo zanfan dir mwa, be papa, dan ki distrik to'nn ne twa? Mo dir, non, pa ne Moris mwa. Dir, non papa, bizin Moka, Port Louis kot to'nn ne. Mo dir, mo'nn ne Peros. Ou se trouv Peros Banhos? Mo dir, be enn zour mo montre twa kot sa, mo pa kapav ale mwa. Ok? Se par enn zafer ki, kouma dir, lapopilasion mem pa ti ase informe. E de lot kote, mo'nn salie lekouraz de Casamootoo vinn dir, tou nou bann dirizan politik alepok, parski nou pa ti gagn drwa vote, nou. Si nou ti gagn drwa vote, zot ti pou interese. Personn pa ti ore dir, pa ti gagn lokazion pou vinn lor Zambezia ouswa Vieux Mauritius pou vinn gete ki kondision Chagossien ti pe viv. Personn pa ti vini. Zot inn zis ale dan Lancaster House, malgre zot dir ti ena kouto sou lagorz, me zot pa ti imazine ki ti ena enn pep laba. E sa pep la ti form parti de Lil Moris. Mem Lil Moris ti under British colony, Chagos ti dependency of Mauritius. E ki res touzour parey. Dayer, mo kapav dir zot, mo ne an 1964, mem bann dimoun ki ne avan, nou lak de nesans marke, nou ne Peros Banhos, dependency of Mauritius. Ok? Nou, nou koumans nou konba. Kan nou koumans konba avek tou bann koudme ki nou gagne, nou persevere. Ena dimoun ti dir nou fou. Ena dimoun ti pe dir nou pe port atint a lasouvrennte. Kan mwa, dan enn kote, mo'nn al ansam kan bann la finn dir ena komite rann nou Diego, mo'nn dir bann kamarad, enn sertenn moman mo'nn gagn linvitasion pou al met enn kes kont gouvernman angle. Boukou dimoun ti gagn mwa margoz pou dir mwa mo pe port atint, mo pe al anbaras lasouvrennte de Lil Moris. Non, se te pa sa. Nou ti al dir, nou anvi dir o e for ki ena enn sertenn linzistis vizavi lakominote sagosienn. E kot nou pou kapav voy sa, nou'nn al dan Langleter. Nou'nn ale, se sa ki zordi. Mo pa dwa okenn politisien, okenn obligasion, okenn politisien, mwa, Olivier Bancoult, mo pe dir li la. Personn mo pa dwa okenn obligasion, parski mo'nn amenn mo konba par mwa, par bann group refizie de Chagos. Me mo rekonesan, sakenn inn donn enn koudme, dan enn fason, me kouma dir, pou inzir, pou dir nou ki nou bizin ale, kan nou ale, kan nou ale, lor ki bi nou ale? Nou baz nou lor lalwa iniversel drwa de lom, ki dir tou dimoun kapav viv lor zot later. Mwa, par exanp, avek mo sertifika SC, mo'nn apply nef fwa pou al travay lor Diego kom labourer. Zame mo'nn gagn seleksione. Ou kone kifer? Parski mo plas de nesans, mo'nn ne Perros Banhos. Personn pa ti lev latet, personn pa ti trouv sa. Erezman, mo'nn resi gagn bat bate, mo'nn gagn ti plas dan CEB. Mo pe tras trase, atraver dan mo pe tras trase la osi, mo'nn kontign donn enn ti koudme lalit la. E mo touzour ena enn rekonesans pou bann dimoun ki finn donn enn koudme dan lalit. Charlesia finn gagn bate, Aurélie finn gagn bate, bannla finn fer lagrev de fin. Nou, nou'nn amenn konba la devan linstans internasional. Me pa ankoler, bann frer, ser. Lil Moris ti gard sa friendly relation avek Angle la. Li kone Angle pe fer violasion vizavi Moris. Personn pa ti oz al delavan. Nou, nou'nn ale, nou. Kan nou'nn ale, lerla ki zot dir bravo. Nou'nn ale, nou'nn panse, nou dir, antan ki enn et imin, eski nou kapav viv lor nou later? Li vreman inakseptab kan nou trouv lor nou later, kot nou pran nesans, Filipino, Singapourien, Sri Lankais, Morisien, Angle, Amerikin kapav reste, nou, nou pa kapav reste. Se apartir sa ki tou inn koumanse, korek, ki nou'nn fer lemond kone. E biensir, mo kapav dir, nou, nou'nn deza seye. Nou'nn al ekrir Boutros Ghali alepok pou dir li koumsa, nou ti a kontan gete si pa kapav devan Lakour Internasional de Zistis, si pa kapav amenn ka Chagossien. Li dir nou non, nou bizin enn Eta. Me mo kapav dir, mo salie tou bann dimoun ki'nn donn zot koudme, langazman ki Sir Anerood Jugnauth avek so lekip inn pran, korek, pou al delavan devan Nasion Zini, parski devan Nasion Zini la, kouma anbasader Makan finn dir, boukou inn ale sa, hein? Boukou inn koze sa, hein? Ka koze zis souvrennte sur les Chagos. Me pa finn koz Chagossien. Ok? Pa finn koz Chagossien. Nou, kan nou vini, nou koze, nou dir, be get sa. Pa kapav koz zis bef, pa koz lake bef. Bizin koz tou. E kan nou koze, nou dir, be les nou fer lalit la ansam. Souvrennte, enn drwa. Drwa imin, se enn drwa. Kan finn met sa de zafer la ansam, lerla ki zafer la inn marse. E nou, nou dir, bizin ki ena sa mantalite ki, kouma dir, pa panse, kouma dir, nou pa dir Chagos pa pou Moris. Chagos pou Moris. Nou pa pou dir lekontrer. Me Chagos pou Chagossien osi. Chagos pou Chagossien. Pa kapav, kouma dir, kan gagn Chagos, ena boukou dimoun pe fer plan ki kouma pou sa, be Chagossien la ki pou arive. Se sa ki nou dir, kan mo trouv sa papie ki bann la, zot mete la, nou, nou demande, nou le sel group ki demande. Kan dir, be, les nou fer enn sirkonskripsion, ki zot panse, Electoral Service Commission demande, ki zot panse konsernan Chagos. Nou tousel, nou group Rivière Chagos, nou anvoy enn propozision avek, alepok, ti ena Anil Gayan, ki dir ti bizin ena enn sirkonskripsion apar pou larsipel Chagos. Enn sirkonskripsion apar, parski zordi, le dosie Chagos finn gagn dimansion internasional atraver seki finn arive dan Nasion Zini e seki finn arive osi devan Lakour Internasional de Zistis. Lil Moris pa ti pou gagn enn kes ase for, malgre ki Linion Afrikin par deryer Moris, si pa ti ena temwagnaz de Liseby Elysé. E Liseby Elysé finn rakont sa kalver, sa soufrans ki Chagossien finn traverse, parski nou ti, kouma nou gete dan sa dokimanter Peyton King, ki dir, tou dimoun dir ou, zot ti kouma pwason dan dlo. Ok? Be, nou, nou dir, kan Liseby Elysé finn koze, Liseby Elysé finn dir ar so leker, kouma so lavi ti ete, kouma li'nn tromatize, dan ki kondision. E seki mo pe dir zot, bann frer, nou pa pe koz lesklavaz dan le 1800. Nou pe koz seki traverse la resaman, dan lezane 73. Lasemenn dernie, mo sot Sesel, mo'nn vini, zis pou al interview le kapitenn ki ti fer sa dernie vwayaz lor Nodver la. Les mo partaz sa avek zot. Mwa mem, mo'nn gagn sok. Kan kapitenn dir mwa, be, enn sertenn moman, ler pran bann dimoun met lor bato, bato pe koumans lev lank, enn dimoun inn remarke ti mank kikenn lor bato. E sa dimoun ki ti manke la, boug la ti ena 74 an, enn Sagosien ena 74 an, li ti malad, lerla inn mazine, li dir, entel pa la. Lerla manm lekipaz bizin desann, pran misie la depi dan so fotey, pou amenn li lor bato. Se sa kondision, e se sa zordi, kan nou pe koz sa, bann frer, ser, nou pe koz sa, anmemtan mo ti pou invit zot osi, nou ena enn gran selebrasion ki nou pe fer, enn komemorasion ki nou pe fer le 17 zin dan Baie du Tombeau, kot zot kapav vinn ekout bann temwagnaz de bann dimoun ki ti travers dan sa dernie vwayaz la, e temwagnaz kapitenn, e dan ki fason sa ti deroule. Ok? E se sa ki nou dir, mo dir, enn zafer li konserne, li vreman inportan ki tou dimoun bizin met latet ansam. E les nou dir osi, kouma touzour nou dir, nou ti a kontan parti prenan de tou bann aksion. Nou pa oule ki sa repetision 1965 ki dimoun pran desizion lor nou latet. Nou ti a kontan parti prenan de tou bann aksion. Se sa ki nou dir. E mo'nn dir li an Premie Minis, mo'nn dir li an ninport kisannla. Korek? Sagosien bizin so lavwa tande. Anmemtan, zot kone ki nou pe fer fas, bann kamarad. Li pa kasiet pou dir zot. Nou, lobzektif inn res lemem, ki vedir nou anvi retourn lor Sagos. Me par kont, Angle inn revini avek enn argiman la, divide and rule, li donn nasionalite pou bann desandan, mem zanfan la, so aryer, aryer granper ti Sagosien, li gagn paspor, ou'nn trouve. Lasemenn pase, ou'nn trouve lor news, 64 dimoun finn gagn zot sertifika antan ki British subject. Me nou, seki plis inportan pou nou, ou pa kapav invit mwa kot ou, ou dir mwa vinn dine, mo vinn dine, apre ou dir mwa res kot ou, pa les mwa al kot mwa. Me kot mwa, se mwa sa. Mersi bann kamarad. Mersi.